A bydd, pidwch ail-greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma, heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio wneud adre. Chi'n gwybod beth yw hologram? Ie, o'n i'n gorfod googlo fe fyd, ond dyma hologram. Mae'n edrych yn wych yn dywe. Chi'n gallu wneud un yn ddefnyddio ffôn, sisiwr, plastig tenau clir, tap selo a'r templed sydd ar dudalen we boom. Felly, yn gyntaf, printiwch y templed a'i dorri mas. Nawr, y plastig clir yma. Os chi'n edrych o gwmpas y tŷ, digon posib bydd pecynau bwyd plastig dy chi, rein sydd eisiau. Defnyddiwch y templed i dorri'r plastig. Mae'n bwysig i chi dorri hwn yn gywir iawn, neu fydd yr hologram ddim yn gweithio cystal. Unwaith mae dych chi eich 4 ran, defnyddiwch y tap selo i greu pyramid. Chwiliwch am hologram ar eich ffôn a newch chi ffindo nhw'n hawdd. Mae digon o fideos ar y we. Chwiliwch am fideo sy'n dangos 4 llun ar unwaith. Rhowch y pyramid yng nghanol y sgrin. Diffoddwch y golau a gwyliwch wrth i'r lluniau arnofio uwch ben y ffôn.